Halo semua, berjumpa lagi dengan saya Pagi Terapi. Apa kabar semuanya yang sedang di rumah maupun yang sedang beraktivitas? Semoga selalu diberikan kemudahan dalam menjalani rutinitas sehari-harinya dan diberikan kesehatan yang luar biasa. Ya, kali ini saya akan sedikit berbagi informasi, yaitu pengalaman saya ketika saat tenggorokan saya tiba-tiba gatal, dan ini bisa terjadi dalam tidak hanya 1-2 hari, bahkan seminggu, atau bisa berminggu-minggu, hampir 1 bulan. Penyebabnya apa dan kenapa kok bisa tiba-tiba tenggorokan gatal dan setiap malam ingin batuk? Kali ini saya akan memberikan informasinya, yaitu tips cara mengatasi atau mengenali gejalanya menurut versi pengalaman saya. Tidak usah panjang kali lebar, langsung aja ke pembahasannya. Ayo, siapa yang pernah mengalami ketika kedinginan ataupun kondisi biasa saja, kondisi fit, namun tiba-tiba di saat malam ingin batuk dengan sendirinya dan sangat terganggu karena di tenggorokan itu rasanya sangat gatal. Ya, kali ini saya akan memberikan pengalaman saya. Dulu saya juga pernah mengalami yang sakit gatal sekali. Penyebabnya tenggorokan kita itu gatal bisa jadi karena memang kering atau panas dalam bisa, dan terkena bakteri dan yang lain sebagainya. Semoga sih dengan cara yang sangat alami dan praktis, seizin Yang Maha Kuasa kita bisa diberikan kesembuhan. Saya sudah coba kasih herbal seperti komix untuk yang batuk, sudah reda, namun muncul kembali ketika 1-2-3 hari sampai 1 minggu masih juga. Setelah itu saya mencoba lagi mengonsumsi permen strepsil. Alhamdulillah sudah lumayan membaik dan sudah tidak gatal kembali, namun tidak 3-4 harian kembali lagi, dan saya atasi dengan pemijatan secara alami di bagian saraf tertentu. Tekan pijat di bagian ini, di tengah-tengah ini ya, yang 1-2 yang di sini. Bisa ditekan seperti ini atau diurut dari atas ke bawah sini. Ini terlihat sepele namun sangat memberikan manfaat. Memang perlu kesabaran juga karena ini cara yang sangat alami dan tidak memerlukan biaya atau memerlukan uang untuk berobat. Cukup ditekan, dipijat secara mandiri bisa dilakukan 5-10 menit, sesuaikan saja dengan keinginan atau kebutuhan. Bisa bergantian yang di kiri. Ini ya yang di bagian tengah, 1-2. Jika ada pertanyaan atau ada masukan, boleh berkomentar di bawah ini. Siapa tahu nanti saya akan bisa membuatkan video menjawab pertanyaan Anda sesuai menurut pengalaman yang saya alami, biar kita bisa sharing atau berbagi tips seputar tentang kesehatan atau berbagi manfaat. Terima kasih yang sudah menyimak video ini. Jika kalian suka, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Apabila tidak suka, maka abaikan saja. Semoga informasi ini bisa berguna dan bermanfaat untuk yang membutuhkannya. Sampai jumpa kembali di video selanjutnya. Salam sehat.